Makalihis ang 11 taon na pagtatago sa otoridad, kasaudma Marso 7, dagos nang na-corner kan pinagsararong pwersa kan Monreal MPS Police Intervention Unit asin Masbate PPO ang rank 10 Municipal Most Wanted Person kan Monreal Masbate na si Salvador Bartolay I. Dejito, 76 anyos kan Sitio Punta, Barangay Poblasyon. Alas 12 ninudto kan maaresto si Bartolay sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Arturo Clemente Reville, presiding judge kan RTC 5 Branch 50 sa Sana Sinto Masbate, petsa 8 kan Enero 2014 sa kasong panlulugos na mayong rekomendadong piyansa. Po may yung BIE natin, yung natin, informant natin dyan sa barangay, yung mga contact natin, barangay intelligence network po. Kasi po nakatutok po tayo po baga sa mga pag-aresto ng mga may warrant. Yun po ang sa atin, nag-inform po sa atin. Sa presente, nasa kustudiya na kan Monreal MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Mientras tanto, sa Camarines Norte, karselman ang bagsak kan ranked 9 Provincial Most Wanted Person na si June Trillas I. Basilio, 49 anyos kan Macolabo Island, Paracale, na nahahampang sa kasong homicide. Matapos ang 4 na taon na pagtatago, matrayumpong naarestal si Trillas kan Police Intervention Unit Quezon Real MPS, Regional Intelligence Unit 4A, PIT Quezon, Tactical Operations Group 4, Tosol asin Paracale MPS. Alas 3:02 nin hapon kasaudma, Marso 7 sa Purok Duhat, Barangay Ungos, Real, Quezon. Ini sa kusugmaan kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Cornelio Magana Rol, presiding judge kan RTC Branch 38 Daet, Camarines Norte. Dahil po ang nagtauning impormasyon na kang lokasyon kaining suspect, kaining wanted person ay sultubang niya mismo kung saan siya nagtatago. Tapos dinivelop lang po kang kapulisan ng Paracale, tapos na-trace po siya na nagtatago sa Barangay Ungos, Real, Quezon. Labi 200,000 pesos man ang rekomendadong piyansa para sa temporaryong libertad ni Trillas. Nasa kustudiya naman kan Real MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, An Imperial, Bicol University Intern.